Hat li vê li vê nexweşxanê de ev misteşfa me heka birîndarên me nesaxên me dîde halicî Xwedê ku heka korona kezana ne newînan bimne dereka dîl misteşfê dîde kuştin heka tanîne vê saxit kirin ev korona ketin ber mirin vê misteşfê de saxit kirin medenî hatîne ketîne de han hev korona ketîn hatîna kirîne de misteşfe ser de yê xistin tayarê lî de ên medenî dîde ne medenî hali candin yê dîdîn hali candin xwe van çij me van çij me wê herwên bu hal me kir. Xwedê mala wan bime mîratên xwe tên lê zidya din lê zidya dirêj ber fermanê jî felitîn mala me dibine mîratên xwe çima hol me dikin. Xwedê xireke xafil jî re bîne çê serê sebebê ê dêka evê heka casûs tawisî me li xireke xafil jî re bîne kî miletî casûs be tawisî me li xira xafil jî re bîne. Ev derine Skênya.